Kwa majina yangu naitwa Brian Asande. Nimekuja, nilikuwa nyumbani, chifu akakuja akaniambia mbona uko nje? Nikamwambia, nikamuelezea, nikamwambia shida yenye niko nayo, akaniambia vaa nguo tuende kwa shule. Akaniuliza uko na uniform? Nikamwambia hapana. Tukaomba uniform tukakuja na yeye hivi. Eh, shule iko sawa but huko nyumbani tunaona ai hakuna kitu huko nyumbani, lakini hapa chuo utaweza kitu yenye unakula. Kaa saa hii tunaenda kukula githeri eh, kitu ka nimeingia tu na ile uniform sati ile yenye nilifanyia grade 9 na nguo nimeomba jirani yangu hapo eh, na viatu hata sina. Principal nilimwona mtu mzuri sana juu hakuniambia kitu yoyote, kitu yenye aliniambia akanipokea vizuri eh, akaniambia karibu sana. Wazazi wangu kama mathe ameenda sijui 3 years from now na baba yangu ameenda one year eh, kitu kaa hiyo, lakini mama yangu ninaenda kumpigia simu siku ingine inaingia, siku ingine iko mteja na babangu na babangu naingia, lakini pati anasema oh, sina pesa, hajapokea msaada. Saa hii shule niambia wenzangu waingie juu nimeona hapa juu kuna kitu, kila kitu iko sawa, masomo iko sawa. Naona walimu wanaingia ndani, mnasoma, mnapiga mastori, kitu kaa hiyo. Mono ase grade ten eyegendererete gokorerwa admission. Igo ndatebe ng'a mbuya togendererete, nyore challenges chiarabeire korwa magega iga iga korwa around past 2 weeks, reporting teraba mbuya mono ya grade 10. Ase eng'encho ekororekana na emechando na emenge ere chi chifamiri, abana baria twatakeire gotwara iga iga mbari bakorwa ase chifamiri tosa chisurroundeti aiga, ekiagera we are completely day school. Igo baria twa expecteti bagocha iga, mbaba buna bakonyorwa aka ase eng'encho ya emechando ao ao. Lakini buna twachakire korora, to date twaikire abana 20, nabwo bare eclass ime bono iga, na abande bachire baripotire, na mbabwate interest ya ogocha, lakini rende ebirengererio okorora mbatagete kobeka ebirengererio amo baka bamanye gokora ki, bamanye gotojoin. Naende ndatebe buna edirective ya president yarwete, twasoire koyekorera, gekogera eserekari nere togokorera, naende kiyarure richiko richiko riaye richiko riria riarure nario togokora ki, togotumia. Buna bono this morning, mwana nare okwamete nka, otage otakeire gocha esukuru, lakini baibori baye mbaiyo mama omwabo akare ase egetang'ao tata omwabo akare ase ang'ao, nabo omogambi atema mwari omogambi obonyengwe sub-location, natema oende omochie oywo bogoria omwana oywo omorete mpaka esukuru aa. Ekero amorete aiga nabo twamwanchera enchera akorete ki, arenge otabwati kende pi, erong'i okorora na omosani achiete aka omoiri achiete akamogorera, yoka iga na esati iga etari ya esukuru, nabo amorete aa twachia kogamba iga twanyora buna ase eng'encho totatake mwana omwana oyo abere nka, twamoadmit, noo are eclass, egere emeroberi ende ekore ki, nakogenderera. Twabwate eserekari eye yatwaroketetie yatotebetie twaadmit abana 45, lakini togachia korigereria ase eng'encho buna ekororekana na obotaka mbore ase ebinyoro, tokarabeka enamba togasukia ebe 50, ekiagera ntoroche na omochando nore eregion eye, eregion eye is one of the region okorora na economically etari kwenyara buya naki ekora nonye na chiNGO chiakabeire aya chiabo World Vision, chiagachire chiakonya ekenyoro ere lakini nchiachete chikang'anya. Bono tokarora ng'a nabo toranyore batano igoro, ase baria ba eserekari twa ya twatageteti. Igo tokogerete ng'a in the next in the next few weeks, ngocha gotu twaike ase 20 aba tobwate, ngocha komentekana bare toikerete target.